Thok in bä kɛ lɛw. Yecu la ŋa̱t ti ti kɛ lɛw. Lɛ ci cak kɛ wal ci ma wee. Duun ɛ i̱ ti kɔn ɛ ŋa̱t yɛn kɛ. Ti jiɛn ni bä ti kɛ bä bä ŋa̱t. Kɛ bä ni kɛ bä ŋa̱t ŋa̱t ŋa̱t. Kɛ bä riɛn bä bä kɛ ŋa̱t kɛ kɔ. Ti jiɛn ni bä ŋa̱t kɔ. Bä ŋa̱t kɛ. Wani. Nyakara wä mak ba. Wä dɔr wä kɔdi yɛ lɛ ki pany. Wä bi ka dɔr. Adi. Wä bi dɔr wä ti ba. Wä bi dɔr. Wä bi dɔr wä ti. Wä bi dɔr wä wä. Yɛ na wä bi dɔr wä ti wä wä. Amen. Wä wa kula ya ku chapter. Bä Yecu Kritho kɛ nhiam kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ wi̱i̱ cäŋ nhiam. Cakɛ nyɛ tëëni kɔmɛ nhiam wi̱i̱ täämɛ. Kɛ ŋuɔ̱t tëë ci gaat ci ka̱m ti ŋäthä ti nhiam. Ɣöö ba kɛ la̱t rɛy duŋni diaal. Tekɛ mi cakɛ liɛŋ kä gua̱a̱th ci wä. Ɛ ɣöö thilɛ ram bi wä kamdiɛn. Cakɔ ŋäth ɣöö ci duel ɛmɛ muk ɛ ji̱n thilɛ mi biɛ däk. Thilɛ mi kä luaacdu. Ma jɔc ɛ yiëë ni tiɛn. Bikɛ jakä puɔl pa̱nykiɛn. Duelkiɛn jakä tekɛ maan dueliɛn. Ɣöö ca ri la nhiamdu. Gaŋ jiäkkiɛn gaŋ ɣöö ni diaal tekɛ nhiam tɔ. Kɛ ɣöö bi gaatku kakɛ la thilɛ dunia täämɛ. Bakɛ lo̱ŋ ni ji̱. Kɛ kui̱diɛn kɛ nyin na nyin kuɔɔkädu tɔ̱ ni kɛ kɛ lo̱ŋ ni diɛn. Puɔthkɛ kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Mɛn ɛn bä dee rɔɔdɛ mɛn mani diaal. Lar ji̱ lɔc tɛth kɛ nyan tɛth mɛ kɔn cak. Kɛ pi̱i̱ kan ti da̱a̱r wä ti̱i̱ ti̱i̱ kɛ ni muɔ̱ɔ̱n. Kɛ lɛt ni kɛ nɔk ni wä diaal ɛn kɛ ni wä. Ɛn wä wä kɛ ni bɛ ti lar kɛ ti luäŋ kɛ ti Adɛn. Kä kɛn jɛ cak kɛ tuɔɔk kä biɛl ti wä kɛ raar tuɔɔk ni Adɛn. Ɛn walɛ Adɛn kɛnɛ i̱ ti kä nyɔk amat ti kɛ mec ti kɛ cak. Kä ci kɛ jiök nɔ ɣɔn bia rɔ̱t in kuay kɛ bia gaat. Nyɛr kɛn dhɔl bia kɛ dap. Puɔth duel ɛmɛ walɛ a tut kɛn wut ɛ kä te puɔ̱nydiɛn. Kä ti puɔth ɛmɛ bɛ lɛɛny. Bɛ cɛ tekɛ liɛɛk ni yi̱i̱r Aaron. Ɛ jiök Yecu Kuäär in di̱i̱t. Yecu Kuäär nhial kɛnɛ piny, lɔc bɛ tɛɛr cuarɛ ni Kuoth cak. Kä yi tɛk ɛmɛ mɛk kɛnɛ ta̱a̱ kɛnɛ da̱a̱r rɛw. Cak in cɛ cuarɛ ni Kuoth cak. Ɛn ɣöö kɛ bä mat ɛmɛ puɔ̱ny kɛl. Kä thilɛ mi bikɛ däk mɛn i̱ cak dɔ̱diɛn i̱ Kuoth Yecu Kuäär mɛ di̱i̱t. Ŋa̱th ni tɛth lɔc Kuoth man a ko̱o̱m mɛny ni ɣöö ŋa̱th nhial ti rial kɛ ji̱n a Kuoth gua̱a̱thi̱n. Tɛth ni mɛ lɛ ni tɛth lɔc. Tɛth lɔc ni jɔk ni kä ja̱ri. Kɛ tɛth lɔc ni ti Kuoth man. Kɛ ɣöö ni ti kɛ ni ti Kuoth man. Ji̱n ti Kuoth. Kä bi yun ni yun ni ni. Kɛ ɣöö tɛth lɔc ni Kuoth däk Kuoth man. Kä lɔc ni ti. Amen. Kuoth ca tɛk yɛ kɔn tɛth lɔc ɛmɛ. Ɣöö tɛth kɛ tɛth kɔ piny ni nyɔnɛ. Ɣöö ciɛ lar ɛ wa̱i̱ ni Kuoth. Ɣöö jiäk ti gɔaa. Tɛn jiäk kudɛ mi gɔaa. Bɛ jiäk diɛ. Tɛm tɛm a yɛ ɣöö tɛth kɔ piny ni nyɔnɛ ɣöö ca rɔ jiäk kudɛ ba jiäk mi gɔaa. Kä ba rɔ ŋa̱th. Kä ba rɔ lɛ ni kä. Kä bi kɛn tɛth kuay. Kä ba rɛy jiɛn ba rɛy rɛy kä ba rɔ thɔk wec mɛ. Tɛth ku jɛ la luɔy kä ba kɛ bɔ ba rɛy tɛth kä ba rɛy rɛy jiɛn. Ka rɔ nhiam du wo du puɔt puɔt kam kɛ tɛth bɔ. Kä wec kä thɔk kä kɛ kɛ piɛn. Kä bi ka dor kä ba ka jiɛn. Ɛ wec na kä puɔt puɔt kɛ wec. Mɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ jiɛn na. Waŋ kɛ kɛ wec ɛn ɛ bɔ. Kä bä dɔ̱ŋ yɛn kä kɛ kɛ. A kan nɔ. John. John. Okay. Manɛ man go̱o̱r la ti riɛw kɛnɛ James Joel. Kɛ bi ŋuan ɛmɛ ti kɛ ben tha̱a̱ny. Walɛ wä go̱o̱rä nhial nyɛt kek. Kɛnɛ cuɔ nyɛt kek. Kɔɔr. Kɔrɛ jɔk kɛ luny kä yɛn. Ɛn ɣöö mi tëë ti raan ɛ ŋa̱t ti gat ɛ tɛ. Tëë ti nyaak ti tɛth raan ɛ walɛ mɛ. Kɛ mi maarɛ ti wä thok in da̱ŋ rɛw da̱ŋ ŋa̱t ya la̱a̱r kɛ ya rɔ̱rɛ jɔara ya rɔ̱rɛ wecda. Nam dee duɔ̱ɔ̱r na ti gat ɛ. Kɛ ciaŋ kɛ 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 jɛ diaal mɔ. Kua̱r kɛ da̱ŋ rɛw bi ram. Ram mi ti piny ka bee to wä cɔm mat ram mi gɔk kɛ yɛ. Gɔk. Gɔk kɛ ŋɔl ɛ tɛɛ kɛ kui̱ kuën. Nyaari Nyandiɛw. Cɔalɛ Nyandiɛw Piɛl. Tin wi̱i̱ yɔl. Mat in daap. Okay, ba. Cɔalɛ yɛ luak piny. Kɛ gua̱a̱r in daap in thi̱n. Daap in ɣɔn ba ba. Kä kuɔl bä kä. Kä pay bä kɛ. Duɔl ba thɔl tɛɛ. Wul kul bä kuan. Wul jɛ bä kuan. Wul bä. Mɛn dɔ̱diɛn. Ɛ duɔl gua̱a̱r in. Jɛ gua̱a̱r. Jɛ cuk lɔ bä gua̱a̱r. Ka jɛ kuil wee jɛ thɔk kuan. Ni pay. Bɛ diɔ̱ɔ̱diɛn, Nyandiɛw wä thilɛ. Kɛ nɛy ti kɛ leny ciɛ mat col, ɔw ciɛ lat gua̱a̱. Ɣän gua̱n ɛ, ca la̱th gat Nyandiɛw diaal. Mɛn dee nyɔk mat thi̱n, tɛth lɔc thi̱n. Ko̱r, jɛn ɛ nyal ɛ thok nyam da̱a̱n. Nyandiɛw. Tëë ci man ca kɔn kuɛ. Go̱o̱rä ci ci man. Go̱o̱r lɔcda tɛɛ, ci lɔcda tɛɛ. Bɛ da̱ŋ ka ti ŋuan, ti ca wä lo̱k kui̱. Ci lɔcda tɛɛ. Ci lɔcda tɛɛ. Ci coro. Malɛ, malɛ, malɛ. Ci kuäär Kuɔth malɛ. Ɛn min dee lar. Ɛn Puɔl ɛ wi̱c ca̱a̱n ɛ Puɔl ɛ ci kuäär Kuɔth min ca̱a̱n ɔ lɛni. Ɛn pa̱a̱r ben ɛ dämɛ dämɛ. Jɛ kɛ pa̱a̱r ɛ ca tok. Jɛ ci kuäär Kuɔth bä bi ruacdun kac kɔn ɛn ɛ cä pa̱a̱r ben ca tok. Kä mani ni tha̱a̱ŋ pa̱a̱r dhɔri. Ci kɛ jɔɔc ci ben mi la. Bä jɛn ɛ wi̱c ca̱a̱n. Ɛn an gua̱th in ciɛ Kuɔth nhial. Ɛn wun cɔal i̱ Jekɔb Däk Ba Ma̱a̱th Thua̱a̱. Min dee lar kɛ kui̱ ciɛ Kuɔth Nhial, dee lar ɣöö nɛ ciɛ Kuɔth Nhial. Wä thilɛ mi tɛth thi̱n. Ɛ wut ciɛ jek thia̱a̱ŋ kä ciɛ gua̱c wec. Kä ciɛ mɛ lap kɛ ciɛ Kuɔth Nhial. Ɛ ɣöö kɔ dɔɔk kɛl wi̱cdɛ jɛn mi ŋuan wi̱cdɛ bädäk. Wi̱cdɛ jɛn mi ŋuan, wi̱cdɛ jɛn mi ŋuan wi̱cdɛ bädäk. Ciɛ Kuɔth Nhial jɛ kɛ pay ŋuan. Da̱k kɛ pay ŋuan, kɛ cieŋ thiec kɛ pay ŋuan. Cieŋ Kuɔth Nhial da̱k kɛ cieŋ thiec kɛ pay ŋuan. Lɛn in ta̱a̱ la kɛ cieŋ Kuɔth, cieŋ Kuɔth kɛ thok ɛ gɔaa. Cieŋ Kuɔth kɛ wä kɔk Tharaya. Duel Kuɔth kɛ